Tere, mina olen Marko Adamson, ettevõttes Sadama Roo. Tegeleme siis peamiselt kallurvedude ja kaevetöödega. Nüüd ostsime giljotini ja tegeleme giljotini lõikusega. Ettevõttes on noor, siis ongi peamine eesmärk on arendada ja klientidele parimat tööd pakkuda. Mul oli olemas tööpakkumine, aga ma siin ei olnud. Sai uuritud ja räägitud ja siis HKK pakkus sellise variandi välja, et pakub mulle sellise masina. Ja valisime LiuGongi sellepärast, et hinna ja kvaliteedi suhe tundus paigas olevat. Masin töötab ja on väga hästi vastu pidanud siiamaani. See on 15-tonnine ekskavaator. Ja sobib ideaalselt metsatöödeks, kuna ta on kergem masin ja ta on natuke väiksem. Et on hea metsas liigelda sellega ja jõudu ja kõike on piisavalt. Metsa võtame siin sellepärast maha, et siin hakatakse maa parandust tegema ja siin on suhteliselt pehme pinnas praegu, kus on vesi kogunenud juba ja selle masinaga on väga hea siin liigelda, kuna on 700 kilbid all, mis aitavad masinad paremini pinnal hoida. Päevad on umbes 10-12 tunni pikkused. Masinaga on hea mugav töötada ja avar. Siis see kõik on mugav ja on hea vaikne, ei ole lärmakas. Metsa lõikamisel on oluline näha üles ja igale poole ette ja taha. Ja siit kabiinist on väga hea vaade igale poole. Paigaldasime Medratec GPS jälgimisseadme. Sellega on väga hea jälgida. Palju masin kütusetab, kus masin on. Selle tulemusel on näha olnud, et masin on ökonoomne. Minu jaoks peamiselt eelised masina suhtes on, et on ekonoomne, vaikne, kabiin on vaikne ja ta on hea kiire. Soovitaksin AKK-ga koostööd kõikile teistele. Masinad on vastupidavad ja oldusmeeskond ja kõik on väga kiire ja mulle kõik sobib.